Black Mamba, Dendroas Peace Polylepis hi Africa continent Sub-Saharan Africa biala khawvel rule tur nei hlauhawm le chak ber te zinga mi ani. Aminga Black Mamba ti ani wang hian atak sarong adum ti na ni lovin rong uk thim lam dark brown ani lo chuan mizauten vut buak rong kan tiang te hi ani tlang puya aka chung lam rong dum inki black wang zoka hemhing hi putti rani. King kopra dota khawvel rule tur nei chi sei ber ania atlang queen metar ni atanga metar thum fit tukle achan ve atanga fit som vela sai ani thina apui tling thran kin to hi asai bera metar li point pathum atanga metar li le chan ve fit som pali atanga fit som panga thlenga saite anni thai. Black Mamba hi leilung chunga rule zinga chuan atleng chakber te zinga mi niin atul huna atleng thut hian darkar khata kilometer som paruk atanga som nia chakvela chakin atleng thai ani. Africa khomol puya savana ramhnim sang le lungpui kar thingkwa le hmun ro te hi anom du na ber ania atlang puin chhun lam chazonga wak chuak thin an ni. Black Mamba tur hi neurotoxin chaktak le hlauhawm tak ania mihring thuak nerve le thokna respiratory system ati chol thut thin. Mi an chukin an chukna hliama wanga enkolna antivenom adon vat lo chuan minute somli panga atanga darkar thum chungin mi ati hlum thaya an chui dana le achik mi tamjok phei chuan minute sari atanga minute som panga chung pon thina thlen thai an ti hial rule tur laka inven na damdoi antivenom siam ani ma phei kha chuan ami chukate hi za deuh tho an thi thin nia chhut ani. Black Mamba hi hlauhawm hle ma se mihring an hmuh hian an thin rim ringotin an bei hmasangot ngai lawa mihring an hmuh chuan tlan chhiata insiam rem an tum zawk thin. Hual chep ania thlabar taka a om ta thut ani ero chuan a ngong ti phekin akadum huam chu a anga alu tikang sangin voi tam tak ase strike zut to thung thin ani. Saza ar savale ran te zok te ai tlang puya achang chuan rule te zok te po ai ve thin ani. Ram hnuaiah hian kumsom pakhat atanga kumsom panga vel adam thaya zu le mihringin an kol hian kumsom hnih thlengte an dam thai ani.